Me nyab Maiv Xiab, me nyab Mos Taub yuav mus tiag. Es nyob zoo os ib tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no es kuv ob peb hnub ib ces kuv thaij thaij es kuv tus nyab es kuv tus dab laug thiab kuv tus nyab, kuv tus nyab thiab tus nus nkawd tus nyab uas peb muab xa lawm yom, ces ib yam peb tus tub ntawd tsis txim txiaj ces thaum uas yuav ces nws yeej, nws pom dheev xwb ces nkawd sib pom kiag tau ib zaug xwb ces nkawd sib sib nyiam ces nkawd cia sib caum los sib yuav na yom, ces twb muab coj ib zaug los ces peb tias tsis zoo sij hawm kom txhob raws yuav es tos es no hli xiab yam hli yuav tag ces tos hli xiab kiag tso mam li yuav no ces thiaj li muab nkawd tso rov qab pais ces hli xiab peb mam li coj nyab los ces los sib yuav tau ntshe muaj ib hlis xwb twb tsis tshua muaj yom, ces peb tus tub nws cia li tsis xav yuav peb tus nyab ces nws cia li pheej khiav ua dog dig. Ces no peb tias ua li ntawd tsam peb tus nyab ho mus xawb yeeb xawb tshuaj, nws chim chim siab ces nws ho mus ua li cas ces no peb cov niam txiv yuav raug teeb meem thiab ces yog tias tus tub yeej tsis xav yuav lawm tiag ces peb mam li muab xa rov qab mus rau neej rau tsav es kom ib tag ob tag es lawv los thiaj tsis muaj kev tu siab rau yus, ho yus los yus tus tub tsis txim txiaj lawm ces yus yeej lees kiag qhov txhaum es peb thiaj li muab peb tus nyab xa. Nej sawv daws coob coob cov phooj ywg sawv daws nej sau sau ntawv los rau kuv tab mas kuv tsis tau los teb nej os. Es thib hnub no kuv mam li ua daim video no los teb nej tsoom phooj ywg sawv daws na. Peb nyob thaum ntawd kuv thaij ces kuv txawm tsis nyuaj nyuaj siab, kuv txawm tsis sau vas thib thiab nej nyob lub zos twg es nej tsis paub nej comment coob coob os. Tab mas peb nyob lub zos Moos Pas, Moos Paj Lais, kheem Xab Nyab Npaum Lis ho. Peb tus nyab ntawd nws nyob rau Xab Nyab Npaum Lis, es nws nyob lub zos Naj Pauv. Es nej cov phooj ywg coob coob, nej sau los hais tias yog es peb tsis yuav peb tus nyab lawm ces kom kuv muab nws tus npawb xov tooj rau nej. Yog tias nws kam tham nej no ces nej mam li xa dua puav nyiaj los pab kuv no yom. Tab kuv hais rau nej tias yog nws tseem nyob ces kuv yeej cia li muab nws tus npawb xov tooj rau nej nrog nws tham es yog peb tus tub tsis hlub nws los kuv thov kom es tau ib tug kom hlub hlub nws, es raws li nws lub siab xav. Peb cov poj niam mas yeej ntshaw kom ib tug txiv, yuav tau ib tug txiv los kom hlub hlub yus thiab yus hlub hlub nws thiab es yus thiaj li ua neej tsis nyuaj nyuaj siab. Ua nws nyuam qhuav pais tau twb tsis tau muaj ib hlis na yom, peb nyuam qhuav xa mus twb tsis tau muaj ib hlis ces nws ho twb pais yuav txiv lawm, nws twb pais yuav txiv lawm thiab ces kuv thiaj li ua clip video no teb nej hais tias kuv thiaj muab tsis tau nws tus npawb xov tooj rau nej tham thiab. Kuv los kuv tsis tau es ua YouTube ntev thiab ces kuv nyuam qhuav cuab ua tso peb daim clip xwb ces kuv tsis los saib nej cov comment ces kuv nyuam qhuav los saib pom xwb yom. Ces thov txim ntau nej no, nej twb sau ntev ntev los lawm. Tab mas nej twb sau los rau daim clip ntawd hauv qab, ces kuv tsis teb nej ces nej twb saib kuv cov clip, nej twb ho sau rau kuv daim clip lawv qab ntawd comment rau hauv thiab los kuv tsis saib nej, kuv tsis paub ces kuv nyuam qhuav saib nej ces kuv nyuam qhuav pom nej qhov comment ntawd xwb ces kuv tus nyab ntawd nws twb ho mus yuav txiv lawm thiab es kuv thiaj li muab tsis tau nws tus npawb xov tooj rau nej. Nws nyob lub zos Naj Pauv os. Es nws hu xov tooj tuaj thaum nws nyuam qhuav mus ces nws nco nco peb thiab yom, nws nyuam qhuav los nrog peb nyob xwb ces nws yeej, peb los peb kuj nco nco nws, peb niaj hnub mus liaj teb ces peb yeej sib tso dag ces nws yeej nco nco peb kawg. Thaum nws yuav mus los nws yeej quaj quaj hais tias nws los nrog peb nyob es peb hlub hlub nws thiab nws los ncag ncag peb lawm. Es nws tsis xav mus tab mas yog peb tus tub tsis xav yuav nws ces nws lam ua ib siab mus xwb. Nws yeej quaj quaj kawg. Nws mus tau tam no los thaum nws tsis tau yuav txiv nws yeej tseem hu xov tooj rau peb. Es kuv yog nws tus phauj kiag ces muab xa mus ces nws yeej hu tuaj tias es kuv ua tsi lawm, kuv ho yuav ib tug nyab rau tim lawv lub zos ze zog tim thiab wb yuav mus xauj ib tug nyab tshoob los nws nco nco peb. Nws yeej hu xov tooj tuaj tias kuv puas mus, yog kuv mus ces nws yuav tuaj xyuas kuv no. Tab mas ho yog kuv tus tub tus nyab rooj tshoob tsis muaj neeg ua hauj lwm hauv tsev no ces kuv hais rau nws tias kuv yuav ua hauj lwm hauv tsev no tos kuv tus tub tus nyab, kuv tsis mus kom nws txhob tos es nyob nyob. Kuv tau mus los kuv mam mus xyuas nws thiab, nws twb tsis coj me nyuam, nws hluas hluas ces kom nws mam li tuaj xyuas nws niam pog txiv yawg thiab tuaj xyuas peb nram no no. Nws yeej hu tas li tuaj rau nws niam pog txiv yawg nram no. Es lawv hlub hlub nws thiab nws yeej nco nco lawm ces nws yeej hu tas li tuaj tsom nws tej txaj tej chaw kom tso rau nws saib, nws nco nco nws lub txaj lub chaw thiab nco nco nws tus txiv no na. Peb tus tub ntawd nws tsis hlub peb tus nyab ces thiab nws yeej tsis nyiam. Thaum nyuam qhuav yuav los ces yeej nyiam thiab tab mas yuav los nyob tau ntshe muaj li ib tog li ntau ntawd xwb ces peb tus tub cia li tsis nyiam peb tus nyab ces peb tus tub cia li khiav ua dog dig hais tias yog tsis muab tus nyab nrauj ces nws yuav tsis los tsev no ces nws cia li khiav ua dog dig lawm. Ces thiaj li tau muab tus nyab xa lawm. Es hais no qhia rau nej tsoom phooj ywg sawv daws, es peb tus nyab ntawd ces ob peb hnub no ces hais tias nws niam pog txiv yawg, nws hu xov tooj tuaj rau nws niam pog txiv yawg hais tias nws mus yuav txiv Suav no na, nws mus yuav txiv Suav lawm es nws kuj quaj quaj thiab os, nws hu tuaj rau nws niam pog tias nws lam mus yuav txiv lawm xwb tab sis mas nws tseem nco nws tus txiv, nco peb tus tub ntawd na yom. Nws tseem nco es nws lam mus xwb, hnub twg yog tsis mus nws hu xov tooj ces nws mus pem Suav lawm na yom. Ces tau ob hnub peb hnub no ces kuv tus nyab nkawd hu tsis tau xov tooj rau lawm es ntshe nws mus pem Suav lawm los yog nws ho pauv xov tooj lawm los yog nws lub xov tooj puas lawm hu tsis tau rau nws lawm. Es kuv hais clip video no los teb nej tsoom phooj ywg coob coob, nej sawv daws nej sau ntawv los comment hais rau kuv tias nws nyob lub zos twg ces kuv tsis qhia nej tab mas twb yog kuv lwm ruam es kuv tsis los saib kuv cov comment hauv es kuv thiaj tsis teb nej na. Twb ntev ntev no ntshe nej twb tu siab rau kuv tias cas kuv lam tso xwb es kuv tsis los saib nej cov nej sau ntawv no tab. Twb yog kuv tsis paub thiab, kuv nyuam qhuav los ua YouTube xwb es kuv tsis paub es kuv hais li no qhia rau nej cov nej sau sau ntawv los kom nej paub. Yog tias nws tsis tau mus yuav txiv ces kuv yeej yuav muab nws tus npawb rau nej. Es nej hu rau, yog tias ho muaj tus tub tus nyiam thiab hlub los kom yuav tau es kom ho hlub hlub peb tus nyab. Ces peb yeej zoo siab tias nws tau ib lub neej zoo lawm no. Es kuv hais li no, teb nej cov lus li no xwb, nej pab caum caum kuv tus YouTube thiab os. Kuv tsis txawj ua, kuv nyuam qhuav los xyaum ua xwb, luag tej ua kuv ntshaw, kuv nyuam qhuav los xyaum ua xwb, nej pab tiv tam kuv tus YouTube thiab os. Es ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv los ntsib nej li no los teb nej cov lus li no xwb, kuv ruam ruam kuv tsis txawj hais, hais tog pem nta los thov nej zam txim na.